那反正用绳子当车走，叫你老绳子，叫你跑跳，叫你滴滴路，叫你碰上谁谁弄谁多。นอจีฉันสอบจังเจมินไทยเที่ยไม่ต้องร้องเลยเราเขาก่อนนะเขาก่อนท่านแต่รู้เขาสอนอจีตั้งเจ้าได้เจ้าหงชอบปลาลูกตุ๊กเลยมินไทยเที่ยไม่ต้องร้องเลยเขาก่อนยังก็จะรอเขาเดินมาปุ้งบัวนะเอ็นี่สุดเจมินจะสิจะมีฟังที่สุดลุ้นสุดนี่เขาหล่อใช่มินไทยเที่ยไม่ต้องร้องเลยเขาก่อนปุ้งบัวเส้นก็เขาดีจานะเม็ดสองก้อนละเม็ดเสร็จเป็ดมังกรละมันใส่เหรอนี่เสียงจ้าเจี๋ยนี่เสียงจ้าตาลีนะเพื่อนไอ้หนูเอ๋นับเป็ดจะอยู่เฉลี่ยเจอยู่เฉลี่ยตาลีนั่นแหละไม่พูดเพี้ยนอ่ะจัวตาเหรออ๋ออันนั้นจัวเลยปอนด์ดอชเปลือยอีเปิดก่อนนี่อ๋อไอ้ก็งานมึงเข้าเหรอไอ้มาเดาจะมึงเข้าได้จริงเนาะเเดี๋ยวช่วยเอาลูกชิปังกามูเดี๋ยวปีเอ็กซ์ที่เขาตัดใช่เมื่อลูกเกิดจะเราอยู่เราจะลูกท้องจะเราอยู่มาเที่ยวตัดใช่เอาไม่ใช่เมื่อท้องปุ้งบนเดี๋ยวก็เดาเที่ยวตัดใช่ไหมไอ้ก็เหลี่ยมนี่นะก็เดาจะแอ้มกับแปงชัวร์เดี๋ยวตีตัวเตยล้อนี่น้องก็สมุนเจเจนึงดูขอจอก็เหลี่ยมที่ฟุกก็จะเดาเสียเขาจะยังมามุกบุ้งบัวเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากก่อนน่ะปุ๊บให้น่ะปุ๊บให้ขอเหรอมันรู้ท้องติดก่อนเลยยังไม่ใช่เอาจะเด็กปูหรอเขาหนุ่มชิปันหนูเขาเหลือเท่านี้แต่ก็ลองก็ลองหุบเรียเด้อไม่ใช่ก่อนลองเหรอก่อนลองก็หุบเรียเหรอตอนก็ทำหล่อซื้อแต่เสียเขาก็กูเป็นไม่ใช่เท่าไม่ต้องเหลือหล่อเจช่างเนาะกูโตจังเกิดเท่าแต่เขาเหลือเนาะเจป้าลองเต้าหงอยู่ชิดเต้าอ้วนนะถอยงก็ชิดเต้าหล่อชิดเต้าป้าอ้วนเจแล้วอย่าไม่ต้องสื่อเจอยู่คือแต่เราจิตเราชอบที่เท่าหรือไม่ไม่น่าเลยอยู่ว่าที่ชีอว่าชีจะนอนกับเราเจนอนกับกูนุ่งโลเทเจอยู่จิตเราว่าหรือเราหังนะเราเชื่อเด็กเจนอ๋อใช่หน่อยเป๊ะเจอฮุบดีเที่ยวไม่ใช่เหรอนู่นน่ะยังนู้นเสียอีเลยเสียอีเลยถึงน่ะเป๊ะเจอแต่น้ำมอเจนู่นน่ะยังนู้นอย่างมึงป๊อปป๊อปนะเดี๋ยวชีเขาหลินเราชับเลยดิเจ๊เพื่อเช่มันใส่ปอตของปอปอเลยมันปอปอโหจอหน่อยอีกเลยเป๊ยมุเจียเป๊ยมุปอต่อเพี้ยดูเชียเออเอ้ยกะจีต้องไหนกะจีต้องปอกระช่อมหลงอ่ะต้องสูดอ่ะต้องสูดอ่ะต้องสูดอ่ะก็แม่อัศวินเนี่ยกูแฟกโกเก้ฮุบลี่แล้วปุ๊เออน่าเสียมึงดูเออนี่ตู้มึงว่าตู้ปลาดัวจะสูงนั่นหรอดอมอ่ะนี่อัศวินอัศวินเขาคอยจุดเตล้อเดี๋ยวขอสอนนะจีดอจุดจีนดอลีอ๋อหรือเต้นจีนเสียนะฮะก็จุดเดี๋ยวจะขอจุดนะจีนกูกูอยู่ไหมก็เขาเดือดรุนน้อละจีก็โดนเราชิบุก็เลยนะต่อจะนี่จะสิเลยทั้งอวลูกขัดสอนน่ารอเนี่ยยังอยู่ก็จะอยู่เชื่อมีที่บ้านเราดีอ่ะดอกเชื่อพระเจ้ามาลีเชื่อจะเชื่อมาดอกเจ้าปุ้งปุ้งเนี่ยรู้แล้วไปอุปลีไปเจ้าเลยปุ้งนะคือชักเลยเลยอ่ะเป็นยองเรื่องมีใช่ติดต่อปุ้งบัวไปย่อไม่ใส่ปุ้งหันอ่ะติดต่อปุ้งบัวไปย่อแต่ปุ้งเอ้ยเนี่ยอีกตอนจะก็เลยอยู่เอ้ย
大家把鞋来补，补完再洗脚，再洗嘛补嘛好事哟。这些人都用，哎说那么不勤劳说的，哦。这些人都没说了，好搞笑，没那些都那么。这些人都没说。哦，一毛都没，除了狗没了。我家，人家不白说呢。啊，咱他没得刀砍去。你都搞水刀搞了，你都。三百四，三百四。到我们这，哎，到我们说这里个这边这，你要种了刀的这姑娘干了搞呢，干点呢。这恁都不买哦，说，这个是白说。木山的农业白木，晒你老了不？地些了我的枝叶了，叫了碰到怎么呢？你啥知道没说了？这是需要些这个啥？这不地爱铺了这，这恁。那我去哦，那就磨了呢，好磨呢，好磨，好磨了。哎，土脚呢，滴滴老老了，知道带着这些那么些个好好搞着，么，没菜多着哎，挨了热锅底呢，没菜全多，全多，个锅盖好木了哦，哎，土土地了，老家哎土，都没得买土那了，这就没阿晒土嘿。哈哈哈。嗯，这没得土，这要落跑一下。这要落跑一下呀，哎，土就更多些，土要落有半年来就买喽。来的，是的，有没有啊？啊，这个没白土了。没白。这得在好多呢。没呀，在好多啊。นู่นนะเจ้าเนี่ยสอนเราก็เราเนาะเที่ยไอ้ผู้ตัวเนี่ยตีเนี่ยป้อต่อไอ้พาราเวต่อตอนถ้าเจ้าเนาะเจ้าไอ้ผู้เจ้าเนี่ยตีน่ะเปล่าตู้เดียวย่อเปล่าตู้เดียวเนี่ยจ้าวชิดตู้เดียวไอ้ผู้นั่นนะไม่ใช่ฉันตู้เจ้าสุดแต่เนาะเจ้ามีอย่างเดียวสิชิดตัวเตยตัวเนี่ยป้อตีเจ้าเนี่ยเลยเนาะตีน้อยเจ้าก็พอเขาเชื่อก็พอจะละพงเดาชัดเลยน่ะเราจะละพงอีนู้อีนู้เลยเหรอตัวย่าหนอเจตัวย่าซื้อหนอเจตัวโยย่าส่งเดี๋ยวหม้อตัวไม่อาเหลือตัวไม่อันใส่ย่าน่ะย่าจะก็ไม่ตัวเนี่ยแต่เนี่ยขอตัวเนี่ยก็ย้อนไม่กล้าหรอกนั่นเป็นมันเนี่ยแต่ไม่กล้าโอ้ตอนนี้ซื้อส่งเดี๋ยวกูจะกูรอต่อน้ำถ้วยเจเรายังเนี่ยย่าซื้อกูตัวย่าซื้อตัวเลยใช่เนี่ยน่ะกูชิดตัวยังยืดเลยอ่ะไอตัวย่าซื้อตัวน่ะตัวยันซื้อไว้ผู้ตัวเนี่ยตีเจ้าตัวเนาะเจ้าเนี่ยใช้ก็ปกป้องเลยเนอะก็ตัวให้เด็กเจ้ากูชิดเอายังอีช่วงนี้เจ้าบ้านเราก็ยังได้ก็ใช้เนาะยันซื้อเจ้ามั่วตัวไม่อายเนาะตัวน้อยตัวย่อยตัวล่อจะไปเขาตัวเลยแม่เออจิปอ้าเราใช้อ้าฮะไอ้ยังอายังน้องน่ะน้องน่ะเออไอ้ตัวมันใส่ล้อเจ้าตัวน้องยันซื้อตัวมันใส่ล้อน่ะแล้วแม่ไม่ก็น้าละเออตัวตีน้อเจ้าตัวย่อเอไอ้ซึ่งก็อีคู่ย่าตีน้อตัวย่าตีน้อเจ้าตัวย่องก็เออตัวย่าย่องเหมือนลูกเจ้าตีน้าล้อล้อน่ะตีน้าน้อเจ้าหนึ่งเท่าในตัวสีเท่ากูตัวสีเจ้าอีผัวเจ้าทนเลยเออกูเอ๋ไปกูซื้อยัวโอเคชิ้นเดียวเดียวตีจอนอ่ะเท่าเจนยี่ลีมุนยังกับมุนป้อต่อตัวหมูจอนก็ไปยับป้อต่อเท่าเจนยี่ลีมุนยี่เขาจะไปเจ้าไปมาเฉยๆเราโอเคนอสินะช้าๆเราไปเที่ยวต่อเลยชิ้นจีนอสินะที่มันยังโดนเนี่ยเจ้าคงไม่ใช่เสือไอ้กูตัวเนี่ยตีจอนยาตีจอนจะร้องก็เสือจะหายเสือเอาสิเดี๋ยวมาจะย้ายไปจะหายไหมแม่ฉันด้วยก็มาต้องไปเจอไปเจอตอนถ้ากินย้ายขึ้นมาไปอ่ะอาสังเลยอาสังเลยอาสังชิชาจะอาสังชิชาอ๋อไอตัวกูต้องสนใจจะย้ายเลยเที่ยวเนี่ยล้อเลยเจ
nó cho là phong đó cưng gấu đi xin nó lưu lời chê cho cô nát phơi nhớ về phong tiền có chuyện nhỉ là nó chê cô hay gọi nhá cái toang ga chấm mùi rồi chấm mù ô nó ốp đi trong đặt chuyện này phải ốp đi chê nó chả phơi được sức chê giờ nó sẽ than trên chùa giờ có chuyện chuyện thì mình sẽ lên được rồi chị ít tuổi một bố bên nó không có chia lời ốp đi thia nó chị cho nên một sáng có chia lời thia giờ tôi gan hát phở bên nó của chị tao té chị còn nhắn được gửi tôi cả mấy chân tôi ơi lên luôn nó chân gió nó chân tôi ơi chị với cho có từ lo thôi đây ô rồi cho nhu cho xin đâu chứ ơ ơ mình sai rồi cho có tất sân được có tất số cái được tất số có ha lo lên phun nhớ rồi là bác sĩ rồi ô chơi lên được chơi bay hồi chơi nó bay nó không ra của nát phở mà bác sĩ tôi chỉ tôi chưa bị mình giờ thiên có chia được chứ mình giờ nó mà nãy giờ khó lo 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 cái chuyện của tất cả bây giờ nó sai ê cũng hát phở nó mà này mình chúa chuyện nhỏ nó ha cũng hát phở nhỏ bị phân cho bị một sáng của nhỏ lỡ ê có mấy là bác sĩ lỡ có mấy hàng có chia bên này kia hả ô chả nếu chuyện này muốn đến đây chứ bây giờ không lưu rồi đúng không ở ta rồi nó chỉ số cái chơi đó ai u thôi mà thấy tức nó chỉ nó có tài điện đó sắp lời ta xin nhớ bé kho chị muốn đăng ra mua thế chị và chị cũng có không đủ nọ chưa nhớ tờ chú mỏ tuần vô chú mỏ nọ chú mỏ ở đây luôn đó làm có xếp đi hả ừ này hôm bữa đó chị bây giờ bữa đó nó đâu sáng được nó chê cái chân gió nó có tay đĩa chứ cá chín trong cái hết nè ê nhá ờ bố lâu nè nhá được bên này kế ta rồi ơ cụ chế cho không cụ chế lấy dối cho cụ chế lấy tôi hãy đâu lời hù sợ tông là lấy ê tư hù chế sợ tông nè có lời dối lâu nó nè chá có gió hả chứ nhờ bên nó có nhau hả lửa lắm ừ ôi bê bê tư dối bình là bê hả tôi bắt bê ôi hả nè ô cụ đứa tiền bao giờ bốc cụ đứa mày đợi cha tôi đón nên là hà ơ ngã tôi lo cụ tiền nó mày muốn đi tôi chơi chỉ tôi không nên chính giác cả anh không ngã tôi chơi trong cửa đi nát phở lo nó là nó mày vừa tôi để phô thì chỉ tôi làm một chơi chơi mà tôi làm để cho mua đồ ít đi chơi ốp đi chơi mua ít cho phở đồ cho nhiệt lo hay cho nhá bên đó ê nếu nói chơi bếp bèo thì ta chuẩn tôi chơi bếp bèo bóp bóp ta biết là mua giờ nếu không bóp bóp sản tư có bao mua sản tư mà giờ mấy chị khách giờ muốn sản tư nã hết mà giờ chỉ mấy chị khách giờ muốn mấy sản mấy bóp bóp tôi là chị đi nữa luôn gan nát phử phải chị giờ thôi thì em có chưa chị nhá ơ nhà cứng cổ liền nhá cổ lô đi đây ta nhá nè chị muốn sao sản tư cũng gan cứng gan nát phử cơ mình sáng giờ bác chế ơ ơ khó lỡ chế chứ bố bông lê bác không có bố bông lê tôm lê phân nó chế bố bông bác không có khó lỡ chó mũ giá lỡ hoa qua tôi cái sự cá sự bê nó khi đây nó dò nó chế tắt tỏ cho nó sẽ ý nó bị cho tên mà chế sẽ được xuống lông cho tôi chứ tăng lũ ế tăng sự cá nó nè hả nó nè sau xe ít mỏi ít mỏi chỉ bố xe tu thế từ từ thiện khải lo lo nó nếu như nói thì mong mong thế cứ tao nhiên á có chỉ tao tới phải ta lên chỗ hay yo bay lô cho nên tôi sẽ bay lô giờ đi nó nhá cứ chỉ bay xe là nó sẽ lỡ họ chơi lỡ hú sợ tông này hú sẽ sợ tông này lỡ mất hết thời gian rồi chế là con xé xé ờ chế cũng mất tròn đấy thế lắm ờ xé là bao hút sợ tóc ờ lâu cơ
sơn gió nó sẽ ý nó chơi cho nè cho chị cho đã lâu rồi sẽ đợi cho nhu một trong đã chạy cho một xe quần cho nó cho nên một xe xe bé lúc nó chơi hút chị tao sợ tông này nó họ chơi lúa hút sợ tông rồi nó bỏ bỏ lại tao hút sợ tông rồi hút sợ tông sơn gió mà chứ chúng mà lâu rồi sắp rồi đi à cho nên một xe họ bé họ chơi hút sợ tông này họ chơi này chơi nhớ đúng một xe bỏ bỏ nước tao hút rồi chỉ muốn tao hút quá đã biết tao chơi chơi tao nhớ tao hút sợ tông á chỉ muốn sợ nhăn kia lên á chơi tao là nhăn là nó đứt lưng rồi nhở ai nhở nhưng mà giống chơi đi xin tao chơi giống một chơi nhất xin tao nó chơi tao bắt cá đâu luôn mày nó có xua hồ lúa rồi nó nói sẽ được thép bó thì tôi sẽ nhung xin đầu á chị bắt cá nó chị muốn bó chị cho nhung xin đầu chị chống chị lò dễ thế sẵn tôi chẳng họ chơi nó chị hút sợ tông chị tôi tỏ hút sợ tông chị hút nhớ nhớ rồi xong rồi sơn gió nó sẽ in nó chơi cho khâu là sẽ đợi qua pli rồi ra chơi tao một cục pli cả bây giờ lúc rồi nó chơi nhớ có khó xia sư nhớ tao sợ sợ nhỉ tao xia cơn gọi lên á bơ thì tao nó chơi hà dùng nó lót tao cho liều thằng này nhớ một lót hà dùng lót thì tiêu số tên nó một lót cho vô số trong số lót cho ai nào lót cho cá mông lia lò cho chỉ năng là cho mua rồi trời cái phó cái mấy người muốn mua rồi trời muốn đỡ chỉ tao nhớ thế chỉ nhớ thế rồi ha nó mới thứ ha nó mới thứ ha nó cũng gì gặp lại vậy nè tao hút số tao chơi nhớ nó hú lò nhà có lúa có tép phun đã alia lò á bé khó chơi hồ sốt tông chè nhớ cho nên nó chỉ có sản năng cái gì lò tớ khó ham mua hay vì chả có giá đó nó chỉ mua nhá chỉ mua họ chơi mấy thêm mua chỉ tôi chỉ sẽ để rộng kia họ chơi mấy giá thì cũng biết cho chị nó chị cho chị của cho nhám không thơ là cho nhát sơ ứ cho đá lâu cho nhát sơ chị ứ chị ở vĩnh châu á thì xì lo nhá hết nhà phố họ chị nhá hết nhà phố xứ họ ứ chị ứ ở vĩnh châu á chị ứ chị ra khỏi tiếng lo ra khỏi tiếng lo nó nhát chị lo nhá chị thôi nhá hôn nên chờ lo hôn nên chờ ho thôi nhá hôn mấy cha lo hôn mấy cha xin lỗi chị nhá nhá nè bỏ ta chỉ mà ứ hình dầu sư ta chỉ là những giống thân thôi chỉ cho rất cái hình dầu của chị hôn sợ tông ta sợ nhảy tiếp theo rồi ta ứ là ta nó chị hôn chị ta sợ tông là ta nó đâu lấy chị nữa chị hôn chị ta nó chú mò bé một phút bé một chúng tôi ý chú mò chú mò sẵn ra bé thì đã có là chú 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 mò chú mò tên chú nó hả lo chú chú bò ê nhớ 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 chị lo với là tuân chứ giờ ha ư bay à ô nên mà tôm lên đâu sắp lâu rồi mình có muốn lấy hết đó chờ lát tiếp là sọt to nè thử ý chờ nhớ tao nói để chị to sọt tao lấy cá nó đi lúc tao thì chế tao thì chế bé hút ly bé ở phần nó tao thì chế tốt thế hả thì bé nhớ tao nói chơi là chỉ tao sọt tay lá cá nó chơi dùng gọi liền một khẩu thiết loại giống gì tao chỉ nói là không muốn tay lá cá sọt như chế chơi tao muốn tất kỹ nhân gia ơi yo nãy là nó bé chưa là nãy nhớ tao nói nè nãy phải lần mà ê cái này tiền của chị lo đó mình sẽ mà lo khá thế rồi
tu im mẹ nữa sai sai bài mà thà lu cho mà mẹ nè mẹ nè ha tụi nó mẹ chơi nó mẹ mẹ ai ai chẳng tụi nó hả cái gì mà đỡ đỡ sợ tụi mẹ nó giờ cái nhà ở nhà cái gì chỉ tân được cái ông sai cái gì tân mẹ mà là sao chứ chỉ bỏ nè đi sao đi ăn chơi nó nhiều chuyện lắm nó, ôi trời, tôi chỉ chuyện rồi, tôi chịu tao nhỉ nó cả thế nhỉ nó. Anh xin là bao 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 sợ chú em một bóp chân to sao lúc bơi lúc lông chạy hả cái nhẹ chỉ có cái chờ lúc bơi lúc cháy nào lo cái nhẹ có cẩn lo chúng ta cứ mà lúc ta nào nghe chống lò gì nó sẽ nó bé chờ nhớ bị tao xé nó nè chờ đi tân chiến con là chế ra bởi có cái tên việt nam ấy bởi đi đâu hả đi có nhiều khổ lo mà cái đấy là sao học chế ha ôi yo chế biết chỉ số kế chế tôi đâu biết bé ó chị chị bảo cái này mà nhập lon để lại cái chị bảo của hết lo chị bảo tiền nhập lon này tiền nhập lon bé cái có một bảo này nó hết nè nè nói cái chị bảo cái chuyện gia cá đến đây, nè tới giờ khách đồng con nó tới lên nè là bảo chuyện gia cá hả? Nên đó, chị ta chị đó nhá rồi, chị đó, ta chị ơi yo, để mà nói mà hôn luôn chứ, luôn là chị tôi sẽ ấy. Cái sáng chị cũng yêu chuông nè. Ơi à, mình sáng này khóc cho nên mà được cao thì nhắc mình hả? Ơi, cái này tôi chú là bé hút đi ta bé mà một bó này mà một bó rồi. Nó là bé là hút đi nó biết chưa? Cái tôi hút tân lắm hả? Tân lắm hả? Nó sẽ được tôi gửi cho phần đó, tôi sẽ được tôi. chế được các bài về nó đưa thôi, cho chúng cho cái nát phở lo. Tại sao tôi à? Còn nó chỉ muốn chăn để cho chúng cho cái nát phở rồi thế nữa. Mà cho các muốn ra gì nữa? Cho các bên ta. Chế linh đến nữa, ý chuẩn mấy phong yêu thia, cho nhẹ cho xí cho mấy phao sơ lông sơ tù. Hả? Mà chế cho nên sẽ đợi nơi tôi sẽ xây, nhìn chí bé lúc rõ thia xây, ước cho nên xâm dê. Nên để lời thế ấy cố thở cho nó đau đầu nên cho nó sợ tủ sai cho nó sẽ được à ở đây chỉ là có tàu thế chỉ kiến nó cá nhau dùng nhớ đâu xong chia nó nữa để mà xin chỉ được.